بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله كثيرا، والله أكبر كبيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, umma' Islam mala'birikku ngaseng niaka hadere'. Malompoi Allahu Ta'ala, taena Karaeng passangalinna Allata'alaji massing nipuji. Sibatulino maki' anne alloa, ammuji ngaseng tamattappu' mattakabbere' appakalompo mange ri Ia. Ia Karaeng kaminang kammaya, taena Karaeng rapanna, taena sampa' juluna. E Karaeng, Ikatteji Karaeng kusomba, Ikatte tonji kupappala' tulungi, Ikatteji Karaeng kupakkusiangi, Ikatte tonji Karaeng masarro lammoro' mangngamaseang ri sikontu mahallo' bate pa'jarita. Tena kulleku Karaeng, tena todong terasakku, passangalinna Ikatteji Karaeng akkulle anggaukangi gautta, angngerokangi erotta, natena saurutta. Gesaraki alanga appassulapa' lollong bonena, runtungi langika nabuttaya, ancuru' bulanga namatanna alloa, tu'guru' bintoenga, punna nakana ke'naninga, nia' Karaeng ipantaranganna na Ikatte Karaeng. Ikatteji Karaeng angngassengi sikamma rahasia taccakkoa ilalang lino. Ilalang tamparang maluaraka, Ikatteji Karaeng angngatoroki sikamma jukuka ilalang tamparang, kaluaraya ri buttaya, siagang Ikatteji Karaeng angngatoroki sikamma tallasa'na jangang-jangang ri allaka. Pokokkana, Ikatteji Karaeng, Karaeng angngatoroki sikamma mahallo' bate pa'jarita. Iami anne kana sila'bi-la'biri'na bicara, ampirasi atinta tarra' ri barambanta, ampaboyangi nyawata, ammantang ri pa'maitta, ampakate'ne nyawata. Nassulu'mo ri bawata sanrapang konci panynyungke, kana ri allo mala'birika anne, salla'birika niakkanta, sirurungang malla' ilalang rellana Allahu Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. E Karaeng, ri Na'bitaji Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'nannungang butti pangngaingku ri Ia, arenna mami ri anne kamma, nisa'bu ilalang salawa', "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Tarimai Karaeng salawa' pappakatinggiku ri Ia, nasaba' Iaji suro pappabattuta, poro lampaentengi tojenga, lampalanynyaki salaya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Umma' Islam mala'birika ngaseng. Anne kamma nia' ngaseng maki', battu ri tampaka anne ampadallekangi atinta, siagang batangkalenta. Ci'nong massing atinta kontu ci'nonna je'ne' samsanga. Lanynying massing pikkiranta kontu lanynyinna anne anging bari'basaka. Te'ne massing nyawata. Tangkasa' massing pa'maitta anrapikangi anne alloa. Anne alloa annenreng mami sa'ranna atanNa Allahu Ta'ala umma'na Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri sikontu bonena linoa, ri appaka sulapa', sangkontu mami pammerena bania ri ru'munna, sangkontu mami gunturu' manggalugua appabenroa bina'ba, ampame'bereki lapisi'na buttaya, ampagessongi langi' tujua lonjo'na, manna anging tamasarring pammiri'na, leko' kayu tamammungkiri', rammanga ta'lalo dodong, monconga iraya ammenteng makkajampuli, tamparanga ilau', sinassara' tania' bombanna, lanri nipinawanginna ri sa'ra takabbere' pappakalompoa ri Allahu Ta'ala. Apaji ke'nang, nakitea' lalo nakaniakki sipa' takabboro', nasaba' takabboroka antu anggesaraki takabbere'. Allata'alaji sitinaja takabboro', Iaji masarro koasa, Iaji angngerokang ero', ikatte tena erotta, tena todong pakkulleta. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ta'bassara'mi matanna alloa iraya. Sangkamma, nia' maki' anne kamma ri allo tanggala' 1-na bulang Sawwalaka. Dinging-dinging pa'maitta. Nasaba' nia'namo a'boko toananta, appalakkanami taraweta, na'lampamo ka'do' danniarita, nabokoi maki' massing puasata. Kala'bui umuruka sari'battang, punna nirapikang umpa pole bulang Rumallang sallang labattua. Ri kajariang kammayami anne nakigassimo tassunge'nge, dinging-dinging pa'maitta, tu'guru' je'ne' matanta, lanri nia'na niu'rangi rewasa le'ba' laloa. Kijalling sai bedeng massing barrisi' ri dallekanta, nakisaile mange ri kanang ri kairinta, assa nia' nakutaeng tau kiboya-boya ri pa'maitta. Nasaba' jai ri passimbangngenta, sipammeampoang ijaki' ri pa'lappassang rioloa, nakisijama taengi. Nakamma nisa'ring tunikasia' inji kammu'-kammu'na pala' limanna. Sibonga-bonga ijaki' ri bulang riolo. Sikakkali ijaki' ri subangngi, mingka anne alloa tenami kicini' muri-murina. Tenami kilangngere' sa'ranna, mua-muana mami ta'bayang ri paccinitta. Limbammi ba'leang bori', a'lampa tamassaile, jammemmi lingka ri anja, nasolemo makkambu kayu, narapi'mi a'jala'na, na'lampamo tamammoterang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Appiwalimi atinta angkana, bosia manna mabella nia' tonja tayanganna, mingka tau matea lingka ri anja, ikatte mami lanatayang, palla'-palla'na anjaya, appasisa'la' tussingai, appasibokoi tu tena le'ba' sila'leang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Umma' Isilang, anne alloa angngimbolangi pangngu'rangi, apamo nagassing dinging-dinging pa'maitta. Punna kiruntu' kiu'rangi le'ba' laloa, kiu'rangimi pangngainna tau toata. Ta'bayami ammotere' palla'ju-la'juna anatta. Kiu'rangi tommi pammaling-malinna bura'nenta, yareka bainenta ri wattu tallasa'na. Kiu'rangi bura'nenta yareka anatta, niaka ansombalangi tallasa'na ri bori' maraeng, immangkana attangnga dolangang, nairi' anging, nipakamappasa' ri bombang, nigulung ri galluru' je'ne' tenaya sandakanna, tanaasseng pa'rasangang napasengkai. Ri butta apai sallang natassengka, dinging-dinging pa'mai'na. A'bengkoro' nakku', kuring-kuring cinna assicini', sito'ro mata bija pammanakanna, manna sialloja punna tena kulleanna tallungallo. Akkuring-kuringmi tau a'lampa bellaya tu ri balla'na. Nabattui nakku' sanna', se'rea bapa' yareka amma' ri ana'na. Iami saba' narumbammo pa'jempang majarretta nabangka je'ne' mata manakkutta. Anne alloa sanna' sikali lomo-lomota naloloki pakkasia' dinging-dinging. Nia'mo nicini', nia'mo kicini', se're baine. Ammempo tassunge'nge, nakere je'ne' matanna, appasusu ri ana' ca'dina. Nia' poeng ana'na a'rengi appala' doe' balanja, mingka apa lanasareangi ana'na? Katenami bura'nenna a'boya-boya. Tu'guru'mi pangngamaseanna ri ana'na, dinging-dinging pa'mai'na ammatti je'ne' matanna. Nau'rangi pangngainna bura'nenna ri wattu tallasa'na inja. Taena nale'ba' situmpa'-tumpa' kana ri rewasa sileporanna. Lanri kammanami anjo ke'nang, teaki' ma'ring sibawang-bawangang, sikatutuiki' tope, kisisassa' mole-mole, saba' tena antu parekanna maloloa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Rerami atinna ikukang, ammenteng a'bangkeng kalli, ta'muri sibengkoro' simpung pa'mai', ero' tongi a'rannu-rannu nannompokangang pa'risi'na. Accengkemi ikukang ri biring aganga, nakokko' bibere'na, naisu-isu urusu'na, napalatto'-latto' karemeng limanna. Ammallang-mallammi matanna ikukang, anjanjangi ana'-ana' massing a'baju beru. Nirurungang ri manggena, napala'bammi paccini'na, barang nia' nacini' tonji mua-muana anrong manggena, mingka apa nanacini', kania'mi ammoterang tau toana. A'dundu mami nanakere je'ne' matanna ikukang, najanjang baju pe'da'na, nanata'gala' saluara' kekke'na. Nanampa nakana ri pa'mai'na, "Ka'de' nia' ijapa manggeku, nabaliang tonja' baju beru, ka'de' nia' ijapa ammakku, ammake tonja' saluara' beru." Larimi ikukang mange ri purinanna, barang nia' tonja pangngamaseanna purinanna. "O purina, kemae nakke lakkio' amma', kemaea' lakkio' bapa'." Mingka apa pappialinna purinanna? "Ikaumi antu ana' cilaka, ana' patula-tula, bella-bella mako anrinni gassing inakke seng lanutula." Paccena parru'na lapungana, allangngereki sa'ranna purinanna. Apaji, nanalariammo loko' pa'mai'na ikukang, nanakimbolong nakku' dinging-dinginna ri amma'na, sa'genna mangemi attinro bongong, appa'lungang ri limanna ampasolongi je'ne' matanna, nanakalimbu' simpung kamasena. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ri balla'na tosseng lapung kasi-asi, attoa'mi ri alla' rinrinna, anjanjangi taua sirurungang massing ammake pakeang beru. Kamma mami tu nibasa-basaya je'ne' atinna pung kasi-asi, dinging-dinging pa'mai'na. Ero' tongi sirurungang, mingka siri'-siriki ri pakeanna. Nia' tonja bajunna kodong, mingka panynyaliang battu ri taua, a'bate tongi pole pattampenna. Tea'mi angkana lammalli baju beru pung kasi-asi, kamanna umbarang bubusu' kanrena, taganna' tasinrapi. Nia' nakanre ri alloa, natena ri bangngia. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Tau sikammayami anne siratang nipatu'guri pangngamaseang. Nitanroi passidakka, nibagei sakka' pittara'. Rannu atinna te'ne pa'mai'na punna niakki antanroi passidakka. Nau'rangi sa'genna anja pammajikinta mange ri ia. Mingka sibalikkanna dosaki antu punna nia' ana' kukang, tau kamase ri pa'rasanganta, natena nipatu'guri pangngamaseang, tena kibagei sakka' pittara'. Sannaki kanang-kananna sari'battang. Punna kiballiang baju beru anatta, pinana' tongi ana' kukang kamasea. Punna appakati'nokki apa-apa, pinana' tongi seppe'-seppe' ballatta. Narampe Allahu Ta'ala ri Sura Al-Ma'un ayat 1 sampai 3. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," nuassengi tau a'balle-balle ri agamaya. "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim," iami antu tumbawang-bawangangi ikukang, "wala yahuddu ala ta'amil miskin," tena tong napassuroangi assare-sarea ri tau kasi-asia. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Parallui massing kisadari kalenta, kitangara', kipama'ga' baji'-baji' ri ma'nassana agamaya tojeng ia baji' nipaenteng. Kitea' lalo ma'ring tuli managoda setang, napakabeleng-beleng Iblis. Nasaba' pila' mai allo, pila' lompoi pappakabeleng-belenna Iblis. Na'jarimo gassing tau assiballatta siagang akkana, tu sigantiro tasipammanekangi, sitinrangang tuka' tasipangngallei pepe', besere' ana'-ana' napantamai tau lompo, mintua tuli nabesere' tommi matoanna. Nia' tommo gassing andi' na daenna, ana' na manggena, pindu' na cikalinna, kamanakang na purinanna, siija' berang, sibuccu' alu pa'dengka, sipammu'bukang badi', sipakkantisang poke alu, sipanynyungkeang barambang, sipakkantorang haking na jassa, sipanaikang ri poko'-poko' tinggia, nasaba' sipa'boyai barang-barang. Napassala' siatti'ja, tampa' silama', lipa' sikekke', bayao sibatu. E aule, reppe' bayao tena balleanna, tattumpa minynya' tena rappunganna, tapputta sa'be tena potokkanna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Umma' Isilang tunikamaseanna Allahu Ta'ala. Punna niciniki umma' Isilanga ri anne kamma, jaimi a'boko ri ero'na agamaya. Bellami taua ri pangngajara'na Na'bita. Sambayangamo kicini'. Mangngaku ngasengji Isilang. Mingka siapaji ri passimbangngenta ambattui pakkio'na Allahu Ta'ala angngentengangi sambayang lima wattua. Iami anne sambayang lima wattua kaminang parallu. Paralluangangi anne lima wattua, nattinro moroka ri wattu subua. Paralluangangi anne lima wattua, nammingkung biringa ri allo makkarra-karraka. Paralluangangi anne lima wattua, naa'domi ri wattu asaraka. Paralluangangi anne lima wattua, naccinika televisi, sinetron, elektong, sibu' ri dallekanna laptopka, a'game Mobile Legend, a'game online, siagang ipantarangannaya pole. Mingka ma'nassa naciniki mata bija, jaiangangi ke'naninga anne kamma. Naparalluangangi tinro moroka nassambayang subua. Mingkung biringa yareka annananga nassambayang lohoroka. A'domia akkarena kartua yokerka nassambayang asarka. Nasipa'gang bainea. Kalamanganna tassambayang assala' nacini'ja pellenna, bintang dangdu' pantura, dangdu' akademi. Tena naassengi kalenna, angkana tunipa'dongo'-dongo', nisare conto tannaba-naba. Parra'mi, nalantammi matanna, antayangi palle'ba'na, mannaja natappepara' sambayang subuna. Nakana Na'bita sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuhasibu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalah." Ri allo ri boko sallang sari'battang. Panggaukang uru-urua niparessa iami antu sambayanta. Punna baji'ja sambayanta, naturungammi baji' amalatta. Mingka punna panra' sambayanta, napanraki tongi amalatta. E ke'nang, sambayangji anne a'jari tete pangngu'ranginta ri Karaeng Malompoa. Na lanri sambayangji anne, nakiammulo ri passuroang a'boko ri pappisangka. Naparalluanta sambayang Allata'ala, tena napadongkoki susaya ri kalenta, battala' ri pa'maitta. Allata'ala tena nakerokangi battalaka nasukkaraka ri katte ngaseng, passangalinna nakerokangi lomo-lomoa, ikatteji susa nasusa. Ma'nassa tojengi kananNa Karaeng Allata'ala ilalang ri Qur'anga, ri Sura Al-Baqarah ayat 185, "Yuridullahu bikumul yusra, wa la yuridu bikumul usra." Allata'ala nakerokangi lomo-lomoa ri kau ke'nang, natena nakeroki sukkaraka ri kau ngaseng. Mingka, manna mamo lomo-lomo gaukanna anne sambayanga sa'ri. Katena tappa' ri barambanta. Nakitea appilajara' attuttulu' buku-bukunta, nakalalangngaki kuttu napa'bosangang nipakainga', battala'ji antu gaukanna sambayang lima wattua. Nataba tommaki poeng Islam, Islam KTP. KTP, kuttu tolo napa'bambangang. Iami anne garring kuttua anggaukang sambayang. Ammalara'mi napassamai ke'naninga. Kakicini'mi anne ri kammaya, kaniakkanna masigitta ri tungga-tunggala' pa'rasangang, lompo tanja'na masigitta. Nialle nibelo-belo, mingka kurang tau assambayang. Ambangunga masigi' sanrapammi tu pare' kabulekang tau mate. Ri wattunnaji nipare' nanipassamai, ti'rinna le'ba' nitunggalengi mami, masigi' sitau bonena, la'bipa nabulekang tau mate. Kaislamanganna, kajaeanganna ke'naninga ri anne kamma, nampa sahada' pasanggenna, talaero' pa'gaukang pakkareso sare'a'na. Sahada' kammayami anne sari'battang, nataba pappasanna tau toata, nia' sallang se're wattu, jai tau assahada', mingka tenaja angga'na, ka anjo sahada'na tama'limbang ri karro'-karro'na. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kicini'mi ana' mudata ri anne kamma, bellami battu ri agamata. Appakkaramula ri pake-pakeanna ana' mudata, sa'genna ri gio'-gio'na. Teaimi tanja'na natanjakang, teaimi gio'na nagiokang. Anjo tau rungka bura'nea a'gonrommi nassimboleng, a'rante kallong attatto' ri barambanna. Anunna taua nakana anunna, tenamo pangngali'na. Na anjo tau lolo bainea accukkuru' bodomi, assaluara' pokki ammake ro' takkikki, bajunna takkikki tong. Assaluaraki sallang, sangnging mami dakki ri bongganna, kabateangi antama' ri ura'-ura'na. A'bajui sallang, kabayangangi antama' ri bukkulenna. Iami anne nataba berpakaian tapi telanjang, kabayangang irateang, kasollarang iraungang. Anu siratang nitongko, nanialle nipatille-tille, siratang nicakko, nanialle nipaumba. Kamma mami toppa nisere-sere ri miong garu. Kirangkaki lagi baji'-baji' sari'battang. Nagassing ammallang-mallang matanna sikucing garong. Sarroangpa punna kipatille-tilleangi. Gassing panra' tau rungkaya, angngenceng tau toaya, napassabakki batena ammake-makeang tau loloa. Naancangki Na'bita sari'battangku bai'-benea, ilalang ri se'rea haddisi' a'battuanga angkanaya, tea'mi angkana lantama' ri suruga. Rasana lagi takkulle naara' tau sarroa ampakacinikangi auratna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sipa'gang tau toata, sipa'gang tau toaya, massing sibu'mi ri jama-jamanna, nabalamparkammi ana'na. Eroki a'lampa lapungana, a'lampa mami, a'lampa tappalakkana, a'bangngi poeng ri lampana taniboya. Mingka punna kiti'na tammotere' ri sa'ra alloa, mange-mangemi natulakki, sa'genna takkaluppa ri mangngaribia. Nilappassang jangang sikayumi tau rungka na tau loloa, sidere' situttu' mange-mange, sigandeng timboro' wara' a'rakka' pottele' ri dongko'na bayuanna. Sa'genna apa kajariang? Gassingki' lingu kalibangngang, nikana beng tau lolo na'barambang tau toa. Niareng gadis aya'na kamma dorong, nikana perawan napungku' karanjeng lasa'. Nikana tau rungka nakkulantu ka'doro' bo'bo'. Niareng pemuda perjaka nakka'muru bunting beru. Tallang tanipaumbamo siri' pangngalika ri tangngana tau jaia. Siri' siagang paccea ri anne kamma maraengmi battuanna. Iapa nakana siri', punna napa'bunting karo-karo ana'na, lanri a'batenamo battanna. Iapa nakana pacce punna ero' nakamateang sari'battanna, manna metaja ri gau' salaya. Kiu'rangi kananNa Allahu Ta'ala ri Kurang Mala'biri'Na, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." E sikamma tu matappaka, kijagai laloi kalenta kammayatompa keluargata battu ri pepe'na narakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kijagaimi antu kalenta. Punna amminawangki ri ero'na agamata, kigaukangi parentana Allata'ala, nakililiang pappisangkana. Mangngai maki' antu ri bainenta punna kipakainga' ri tungga'-tunggala' lima wattua. Ammaling-maling maki' antu ri anatta, punna kitabung-tabung bitisi'na lanri tenana nassambayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Tena se're tau ampa'nassai bajika. Tena tong se're tau ampa'nassai kodia. Sibaji'-baji'na tau pasti nia' antu kodina. Na sikodi-kodina tau pasti nia' antu baji'na. Yang pasti, semua manusia punya salah dan dosa. Lanri kammanami anjo kuparampe pappasang mange ri kambe ngaseng. Kipa'jari laloi anne alloa allo sima'apakkang, allo kesadarang siagang allo pangngu'rangi ri gau'-gau' le'ba' lalota. Nanilaca ammotere', pa'mai' le'baka gesara'. Nilambusi ammotere' bibere' le'baka talong. Nanisambung ammotere' pintala' le'baka tappu'. Nanitambara' pa'mai' le'baka loko'. Siratangki' siraka' sikarruki sisari'battang. Ikatte baine balampareka ri bura'nenna, siagang bura'ne tinggi langgaya ri bainenna, sikatutuiki' sikalabine. Tau toa balampareka ri ana'na siagang ana' ambawang-bawangangi tau toana, maeki' nakisipammopporang. Ikatte tau siganti roa, tau le'baka sipammoli'-molikang, sibokoi tassijanjang, sibuntulu' tassipattau, besere' ana'-ana' napantamai tau lompo. Tau le'baka sipammukakang tingkasa', sipangngukkurang tampa' sipa'boyai barang-barang, maeki' nakipakalompo atinta assare siagang annarima pammopporo' anne alloa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Massing maeki ri anne alloa kimassing sitanroi lima a'jama taeng, nakisipammopporang ri sikamma kasalanta le'ba' laloa. Nakiparallumo ampakabella ri kalenta nikanaya pappisangka, nanilaku-laku nikanaya passuroang. Wattunnami anne alloa kiparallu sipammopporang, terutama ri ruaya tumanganakkanta. Teaki angkana alla'bammi alanga kipassiarai, tepumi coccorang tukaka kipurusu', tepo tommi tongko' palesea kisungke, tepo tommi pala' limaya nijama taengi, na ruaya tau toata nikaluppai. Kania' tong tau punna baji'mo pakkasia'na, salewangang tallasa'na, tinggimi empoanna takkaluppami ri anrong manggena, nainummi je'ne' takkaluppaya. Nikana beng jai doe'na, baji'mi pakkasia'na nakullemi kalenna tabattumi antoaki tau toana, ma'boko ke'ro'mi. Siballaki sallang tau toana mingka nasa'laki urinna, ka'mintu tonji kodong mintu gi'gili'. Nasare sallang doe' tau toana, nacokkoiampi mintunna, cilakanapa ia tau toa nikaluppaya ri ana'na. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sipa'gang ana'-anaka napa'jari atami tau toana. Tau toana sitangnga mate attuju ri paranga. Ia ammantang bawangji ri balla'na, a'bua'-bua' bangkeng, appangngoang-ngoang motor timboro' wara'. Ero' akkaluru' natena doe'na, manna berasa' lalang tobanna amma'na nagantang ngaseng. Lompoi nai' nipasikola ri tau toana, nipa'balukang gaba yareka sapi, tammaki kulia eroki seng bunting, terpaksa tana sisapa' nipattaena. Maupa'ji sike'de' punna anjo lapung mintu baji'ji matoanna, mingka cilakanapa ia lapung tau toa, punna anggappa mintu, mintu kodi sammo, mintu la'bu rekeng-rekenna. Punna mange ri matoanna, riolongangangi konrareng na matoanna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Assipa'na nakasia', angnganrea jangang panggang ri balla'na. Nanampa manggena nata'gala' battanna, annekkere' kulantu'na cipuru' tangnganre ri tanaya. Tena nakamaseangi manggena. Ilalang saraung dompa'na a'jappa dokkong-dokkong napisang bingkunna ri tangnga sassa alloa. Nakio' tonji antu amma'na, punna jai sassanna ri balla'na, jai alloa ngasenna, yareka nanasuro attarinti ana' amma'na. Punna gappa sala-sala manna sike'de' duduja, naga'gara'mi amma'na, naalle napakkanai, gassing poi natunrai amma'na. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. O sari'battang julu agamaku, malla' laloki' ri Allahu Ta'ala nakia'gau' baji', nakipakala'biri' ri anrong manggeta, ri gintingang tallasa'na inja. Ka punna matemo, jera'na mami, misanna mami tau toata niraka nipappala' poppori, na attantumi tamappiali. Ri gau'na kammaya anne doangang mami massing natayang battu ri katte, maeki' nakimassing angngu'rangi. Ri pakkatona i bapa' na i amma', angngu'rangiki' ri ammatta ke'nang, ka i amma'mi antu paling sessa nakikkulle a'jari tau. Appakkaramula lili bulang, nakimbolang ri battanna, tenamo antu baji' nakasia', angnganre tamassipa', attinro tamanynyamang, tenamo pa'risi' rateanna ri wattunna nalassukangki'. Ca'diki' anggenta lompo, naparakaiki' baji'-baji'. Manna lanakanremo apa-apaya, ikatteji nanawa-nawa, bambang-bambangki' sike'de' dudu, na ia rosokangang tanggappa tinro. Lapung bapa' teami nikana manna tanakulle naalleji napakkulle-kullei. Napasse kalenna a'boya-boya. Alloka alloang, bosika bosiang. Apami lakibalassangi tau toata? Kamanna kisareang ngaseng sikamma erang poleta, tassingnganggara' pasita'bu' je'ne' susunna siagang siatti songo'na tau toata. Si'raka, pakkatuonaji ningai, barang-barannaji mari nipa'beserang sisari'battang. Punna niakki anne kamma, ma'nassa tu'guru'mi je'ne' matanna tu ruaya tumanganakkanta. Camme atinna dinging-dinging pa'mai'na nanakanamo, "Cilaka tojinga inakke anjariang ana', kate'ne kutayang naparia balassanna." Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Tea' laloki' gappai sassa' lalang sari'battang. Lanri tenanapaki' gau' baji' ri tau toata. Nampapi erokki pakanre baji'-baji' tau toata. Ti'ring nia'namo tattumigi siammuluara. Nampapi erokki balliang baju beru tau toata. Ri wattu kicini'namo ta'roko' ri kaeng kebo' tanijai. Nampapi erokki bau limanna tau toata ri wattunna nipasoso' antama' ri kuburu'na. Ri anne kamma, nisanna mami akkulle kirakakki karruki. Tea' laloki erokki ampamattiki je'ne' matanna tau toata, nasaba' rellana Allata'ala niaki napadongko' ri rellana tau toata, siagang larrona Allata'ala nia' tongi ri larrona tau toata. Ridallahi fi ridal walidain, wa sukhtullahi fi sukhtul walidain. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ri sesena ikatte tau toaya, bura'ne, na baine, yareka pemimpin rumah tanggaya. Kipa'jari laloi kalenta carammeng lompo, conto mabaji' ri kana-kana, inga' ri panggaukang, empo ri pangngadakkang. Ka punna panra' ampe-ampeta, kodi kana-kananta ikatte tau toaya, kamma tommi antu naturuki ana' jari taunta. Ikatte tau toaya patarongki ri anatta, ka punna reppeki antu carammenga, taena antu natangkasa' rupaya nicini'. Anjariki bura'ne sa'bara', terasa' ri agama, kiajaraki ana' jari taunta siagang pakkalabineanta ri oloanna Allata'ala. Teaki anjari bura'ne taena naero' assambayang, bura'ne pa'moro-moro na pa'bambangang, tinggi selera, lompo pammilang, pa'bossongang naringang lima. Ia poeng kottu a'boya-boya, pakammi' balla' napampampidokang siagang pakarena baine. Ikatte bainea anjariki baine sa'bara', lompo pangngali' namalla' ri bura'nenna. Anjariki baine tale'ba' nilangngere' kunrarinna. Anjariki baine ammelaka mangngang, tungga-tunggala' nijanjang amminawangji muri-murina. Teaki anjari baine taena naero' assambayang, baine pamanaikang, pacemburu, lompo balanja, lompo kunrareng, cini'-cinikang, pacarita ri boko, pagosip, anynyambung carita capila tanikuta'nang. Appakala'birikki ri bura'nenta, kitea kasara' bawata, gassing napassabakki tajannamo ri ballatta daenta. Punna nia'mo bura'nenta, tuli manabidakki HP-na, accakko-cakko attalipong, nanampa assayang-sayang tompa poeng, hati-hatiki nia' antu kamarenganna bura'nenta. Paralluki u'rangi angkanaya surugana antu bainea niaki ta'dongko' ri rellana bura'nenta. Na ia narakana antu bainea niaki ri larrona bura'nenta. E sari'battangku tau toaya, kiassengi kalenta tau toa, a'jari carammengki antu ri ana'-anatta, pacinikangi ampe-ampe mabajitta, nasaba' la'lambakke mai tiboanga punna tena naritandere'na. Juleki antu, lansure assambayang anatta, punna ikatte tale'ba' angngonjo' masigi. Siri'-sirikki lansure angngaji anatta, punna ikatte tale'ba' annimba Al-Qur'an. Kiajara' laloi anatta, terutama pangngajara' agama, ri wattu ca'di-ca'dinna inja. Ka punna lompopa anaka, nampa kiajara', akkulle maki' naewa, lakipassangi kagassingangang mami na ikatte. Lakitampilingi anatta nasare maki' jurus makatuju. Lakiturukiangi akkulle maki' napakasiri'. Napakasiri' maki' antu anatta, punna kirannuang mange ri sikolana, na ri pa'botoranga nigappa. Nirannuangi anatta mange ngaji, na ri lontanga jarampe. Nirannuangi anatta pilajara' kelompo', na ri tanggulu'na lamangkia sipautungi bongga. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Appasanga ri sari'battangku tau rungka tau loloa. Ikatte tau rungkaya, anjariki' generasi pelanjut, ammallakia sumanga' tenaya lunturu'na. Rajing appilajara' nappilangngeri pangngajara' tau toa. La'biri' ri pangngadakkang, alusu' pangngali', lompo ri pacce natinggi siri'. Teaki' anjari ana' ammalasa', palampa bangngi, pabegadang, pacini'-cini', kurang ada', kurang pammilang, nia' pasara' allo na pasara' bangngia nakajarangi. Antemo kamma, kanampapi a'bulu kapasa', natakkullemo nisa'bi pakkerena, ammenteng u'na, kunturapang raranjangang, anjo kapaeng pirangngalloi tena na'je'ne'. Na ikatte tau loloa, ikattemi antu bunga-bunganna ballatta, belo-belona parallakkenta. Rapponnaki atinna ruaya tau toata. Cahaya matana ri kattemi antu. Lanri kammanami anjo kinia' lalo angkatutui siri'na anjagai katunaleleanna anrong manggeta. Bentennaki antu pa'rasanganta, bentennaki antu agamaya, bombonnaki antu pa'rasanganta sari'battang. Kupasangki sari'battangku tau loloa, tea' laloki kammai jambu attimbo ri biring agang, sesa pakka'bili' palla'biang tuni malo. Ikatte sari'battangku tau loloa tea' laloki' kammai pangngempang juku', samelang antama' samelang seng anynyappa', kanjilo antama' kanjilo seng anynyappa'. Ikatte tau loloa, tea' laloki' kammai anrong jangang, sikamma ku'runna jangang lakia kimangai ngaseng. Tea' laloki' ikatte tau loloa, kammai jangang balante, sikamma tau cinnaya kisareang ngasengi anynyoba. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Terakhir, nasihat kepada seluruh jamaah. Maeki' nakiballaki lalo sipa'na kalukua. Kalukua, la'bu umuru'na najai matu-matunna. Ka antu kalukua batanna nipareki pallangga. Assinna nipareki es teler na santang. Sau'na na ka'darona bajiki nipallanggai juku'. Na leko'na bajiki nipare' pattongko', katupa' na lappa'-lappa'. Na capiu'na kanang-kanangi nipare' pa'barrasa'. أقول قولي هذا وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Maeki' sari'battangku nakippala' doangang ri Allahu Ta'ala. ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم ربنا وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.